Ramkip ummi Lai miphun vialte hna nan dam cio hna maw? CNC in lunglawm tein kan in don hna. Atu zong Vaute zarhthumnak thawngpang kan rak thanh ṭhan cang lai. Tutan thawng thanhtu dingmi cu keimah Bawi Ṭha Hnem le Grace Ngun Dim Par kan si lai. Drone vanlawng kahnak in Al-Shabaab ralbawi a thi. American kutneh dawhdang a simi mawngh hau lomi drone vanlawng kahnak ruangah Al-Shabaab ralhrang bawi pakhat a thi tiah Somalia ram VOA nih a chim. Somalia thlanglei Badhir khualeng ah cacawn ningani Vaute March ni ruk 2015 hnu ah khan mawṭaw pakhat cu drone vanlawng nih a kah tiah Al-Shabaab ralhrang pawl he ai naihniam deuhmi pawl nih VOA Somalia thawngzamhtu sinah an chim. Kahmi mawṭaw cu Al-Shabaab humhimnak zung Amniyat i rengsang bawi Aden Garar nih a ngeihmi mawṭaw a si tiah an chim. A thi tiah an timi Garar cu 2013 lio ah minung 60 leng an thihnak Kenya ram Westgate dawrtlang thluan i hriamtlai phu pawl nih an rak tuknak kongkau he pehtlaihnak a ngei vemi pakhat a si tiah VOA cherhchan in kan theih. Apple nih MacBook thar le chanthar suimilam a chuah. iPhone a sertu Apple company nih Vaute March thla ni hra ah zung 12 a kaumi MacBook le Apple suimilam cu a chuah hna. MacBook cu zung 0.52 a pen i a hmai screen cu Retina a si. MacBook Air a hmai nakin a ṭha deuh i hmanthlak te pawl zong an fiang deuh. MacBook nih battery charge nak le USB le a dangdang hmannak caah USB C chanthar industrial standard USB a simi kua pakhat te lawng a ngei i orhlei kam ah headphone kua pakhat aa tel chihmi a ser. A battery hi suimilam pakua in pahra karlak a nguh i a nguhmi a si. Muici pathum a ngeih hna. Sui, meikhu le ngun muici in cawk khawh an si. A man cu Australian dollar 1799 in dollar 2199 tiang an si. Apple suimilam zong an chuah i phunthum in an ṭhen. Apple Watch ah model phun 20 an um. Cu hna cu Apple Watch Sport model phun hra an um le Apple Watch Edition model phun riat an um. Muici paruk in an ser hna i cirik kai kho lomi thir stainless steel, ngun, dar, sui, aihre muici, stainless steel meikhu muici, dar meikhu muici le sui rose muici hna an si. Vaupi April nihra ah cawk khawh an si te lai i an man cu Australia dollar in 499 in 1400 tiang an si lai tiah Apple cherhchan in theih a si. Boko Haram pawl bom sernak sehzung an hmuh cang. Nigeria ram nichuah chaklei kam ah a ummi Buni Yadi khua ah Boko Haram pawl i nunnak pek in puah dingmi bom an sernak sehzung kan hmuh cang tiah Nigeria palik pawl nih an chim. Buni Yadi khua cu kan hnu kum hniang thla ah khan Boko Haram kuttang ah a rak phan i cozah ralkap nih an lak khawh ṭhannak hi zarhkhat lawng a si rih. Non pawl an sernak sehzung pakhat ah mah bom sernak sehzung hi an tuah chih tiah an chim. Nigeria ram nichuah chaklei kam ah Islamic ram serchuah dingin ral a thomi Boko Haram pawl ral an rak thawhnak in kum ruk chungah hin nunnak pek in bom puahnak hi a karh chin lengmang. Nigeria ram cu a ram inn pa pawl bawmhnak thawngin Boko Haram a tuknak cu a tlam a tling ngaingai ti cu BBC chirhchan in thawng kan theih. Manny Pacquiao le Floyd Mayweather an i ṭhua cang lai. Vawleicung boxing thonghthiam bik minthang pahnih Floyd Mayweather le Manny Pacquiao cu a ra lai dingmi biangrei thlep nihnih ah Grand Garden Arena, Las Vegas ah aa thong ding an si cang. Vawleicung boxing puai vialte lakah a ngan bik a si lai tiah zumh a si. Mipi zong nih an i hlah hngang bikmi a si. American pa Mayweather kum 38 hi vawleicung lentecelh thiam ah tangka hmu tam bik pakhat a si ve. Voi 40 le voi sarih aa thongh chungah voikhat hmanh a sung bal rih lo i tei khawh lomi a si. US dollar nuai zali nak tam deuh a hmu cang. A ra laimi puai ah hin zatuak ah 25 in a tangka a ngeihmi a kai ṭhan kho. Philippines pa Manny Pacquiao kum 36 zong hi atu lio vawleicung boxing thongh ah a thiam bikmi a si ve. Voi 50 le voi sarih aa thongh chungah voi sarih lawng sunghnak a hmu. Vawleicung ah fawi tein tei khawh lomi cu keimah nih ka tei lai tiah Manny nih a chim. Mah hna pahnih an i thonghnak tangka a chuak dingmi hi a tlawm bik in nuai 300 a chuak lai tiah zumh a simi cu Sky Sports chirhchan in thawng kan theih. CCCA nih Malaysia Chin ralzaam bawmhnak. Malaysia ram Cameron Highland ah a ummi Chin ralzaam hna palik nih tlaih in an dawi hna i rianṭuan kho lo le mangṭam in an umnak a sau cang. Hi an tuarmi harnak kongah Chin Christian Council of Australia CCCA nih bawmhchanhnak pek dingin aa hmaithlak. An i hmaithlak bang Nohawng thla chungah Malaysia ringgit 3000 1374 an bawmh hna ti thawng cu CCCA tangka keng le tawlreltu a simi Pastor Lian Hlun sinin kan theih. CCCA cu Australia ram Chin Khrihfabu 17 komh in sermi bu a si. CCCA ai tinhmi cu zumhnak, rualremnak le rianṭuannak hna komh in chungtel Khrihfabu le pumpak hna herhmi bawmh dingah le Pathian Pennak ser in Khrihfabu nunnak le mission rianṭuannak tlamtlinter ding ti hi a si. Atu lio Malaysia ah Chin ralzaam 52,087 hi UNHCR ah min aa pemi an si tiah CSO Malaysia nih an thanh. Hi chungah kumkhat ah minung 8,000 hi ramthumnak ah lak kan si. US le Cuba biaruahnak peh an i tim. US le Cuba cu ramkhat le ramkhat pehtlaihnak ngeih ṭhan dingah a ra laimi Vaute ni 16 2025 ah voithumnak biaruahṭinak an ngei lai. Kan hnulei Nohawng thla ah khan Washington ah an rak i tong cang i atu cu Havana ah tonṭhannak an ngei lai. US le Cuba cu kum 50 leng pehtlaihnak an ngeih ti lo hnuah atu bantukin tonnak an ngeih i Havana, Cuba khualipi le Washington ah ramhnih pehtlaihnak zung hun an i timh hi a si. Tu thla dih lai zongah ton an i tim ṭhan i khi tonnak ah khin cun nuhrin covo kong le telecommunication, cable, phone, telegraph le broadcasting pawl in pehtlaihnak kong ceihṭinak an ngei te lai. Biaruahnak ah US lei in Assistant Secretary Roberta Jacobson le Cuba lei in Cuban ramleng vuanci Josefina Vidal an si lai timi cu VOA chirhchan in thawng kan theih. Sweden tazacuaitu hna nih Julian Assange, Australia rammi cu London ah biahal an timh cang. A ruang cu Sweden ram phung ah biahalnak cu kum li chung lawngah tuah khawh a si. Assange biahal caan cu tukum hniang thla ah a dih ding a si caah a si. Sihmanhsehlaw hlathlainak bal cu 2020 tiang tuah khawh a si. Assange cu Sweden nu pahnih a tlaihhrem hna ti sualpuhnak in Sweden ram ah biahal ding in 2010 ah an rak hal nain Sweden cozah nih a ka tlaih lai i US ah a ka kuat sual lai ti a phan ruangah a rak kal duh lo. 2012 lio ah London i a ummi Ecuador ram pehtlaihnak zung ah dornak a hal hna i an rak pek caah cuka ahcun atu tiang aa dor. Assange cu US cozah nih a thlithup in a tuahmi thil vialte a phozartu a si lengah Wikileaks a dirhtu a si. A phuanmi vialte chungin US nih Iraq a rak tuk lio ah US ralkap nih thawngla pawl vanlawng in a kahnak kha a lar ngaimi a si. Cu ruangah US cozah nih Assange cu tlaih ding ah a duh pengmi a si tiah BBC cherhchan in kan theih. Kawlram vanlawng bom Tuluk ram ah a tla. Kawl cozah le Kokang hriamtlai pawl cu Laukkaing le Chin Shwe Haw karlak ah an raltuknak a zual chin. Kawl cozah nih nifatin te ti awk in raltuknak vanlawng a hman i an kan kah peng ko tiah Kokang hriamtlai pawl nih an chim. Vaute ni 14 2015 zanlei sang ah Kawl cozah nih vanlawng in bomb thlaknak ruangah Tuluk ram cu a hnur chih i Tuluk mi a thimi an um tiah Kokang hriamtlai phu aiawh in U Chun Myint Lin nih VOA sinah a chim. Hi kong he pehtlai in Tuluk cozah nih a ngeihmi CCTV thawngthanh zung i Twitter cahmai ah Kawl cozah hriampi cu China Yunnan Province ah a tlak ruangah minung pali an thi i pakua hliamhma an pu tiah CCCTV thawngthanh zung nih a langhter tiah VOA cherhchan in kan theih. Solar Impulse 2 India ram ah a phan cang. Nika thazaang hmang in a voikhatnak bik vawleicung a helmi Solar Impulse 2 vanlawng cu vaute nihra ah India ram ah a phan cang. Vanlawng dinhnak hmun a phak hnu in mizapi zoh khawhnak dingah an chiah i mi tampi nih an va zoh. India ram in aa thawh ṭhan lai i Mandalay vanlawng dinhnak hmun cu vaute ni 17 ah a phan lai. Solar Impulse 2 cu Arab Republic, Abu Dhabi khuapi in vaute nikua ah an rak i thawh i ni 25 tluk hrawng ah suimilam pakhat ah kilometer 50 in 100 karlak a zuang. Solar Impulse 2 cu chungkhar mawṭaw pakhat tluk 2300 kilograms lawng a rit nain a thla pahnih cu a ngan bikmi jet vanlawng a thla tluk in an kau ve. Mah Solar Impulse 2 vanlawng cu kum 12 chung caan la in muisam an suaisam i an sermi a si tiah VOA cherhchan in kan theih. President Thein Sein le Malaysia Prime Minister an i tong. Malaysia ram ah nihnih rau in khual a tlawngmi President Thein Sein cu Vaute ni 14 2015 ah Putrajaya ah Malaysia Prime Minister Najib Razak he tonnak an ngei. Ramhnih chawleh thalnak kong le ram chungah buaibainak kong hna cu ceihmainak an ngei. ASEAN ram chungah Kawlram cu Malaysia ram i a pasarihnak a chawleh thal hawi a si i kan hnu kum chung lawng hmanh ah khan ramhnih in chawleh thalnak hi nuai zariat reng lo a si. Kawlram nakin a ṭhangcho deuhmi Malaysia ram chungah Kawlram milu hi singkhat reng lo an um lai tiah buaktlak in an tuak i a tam deuh cu phungning loin khua a sami an si lai tiah VOA cherhchan in kan theih. Tony Abbott ISIS tuknak ah nuai 500 a dih lai. Middle East ah Australia ralkap cheukhat cu thlah an si cang. Iraq ah ISIS tuknak caah hin kumchiar te tangka nuai 500 a dih lai tiah Australia Prime Minister Tony Abbott nih a chim. Australia nih thlahmi ralkap pawl hi hriam cu an pu lai nain Iraq le Kurdish ralkap hrambunh ah an um lai. Anmah nih a tak in rak tuk si loin ruahnak cheutu deuh an si lai tiah Prime Minister Abbott nih cun a chim. Iraq ah hman dingmi cu dollar nuai 500, ralkap thazaang minung 600, Super Hornet raltuknak vanlawng pariat, F/A-18, thli cungah a bawmtu ding vanlawng pali an si lai tiah The Guardian cherhchan in theih a si. Tutan thawng kan rak zamh khawhmi cu mah vial hi a rak si lai. A kan lengmi kan hawile nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmaizarh lei ah kan i tong ṭhan hna lai.